Tëëkɛ point bä la̱r yɛ. Number one, kɛn Bär culture in mi ca kɛ däk kɛ ko̱r. Lɛ kɛn man dɔ̱ŋ mi di̱i̱t lɛ kɛn a no̱o̱ŋ gua̱k ko̱r. Mi ci kɛn ŋa̱c ti kɛ ba kɛ däk kɛ ko̱r. Kɛn man dɔ̱ŋ mi di̱i̱t mi ci dɔ̱ŋ ba no̱o̱ŋ gua̱k ko̱r. Yɛ man dɔ̱ŋ mɔnɛ mi ca no̱o̱ŋ. Man dɔ̱ŋ la gua̱k dap kädɛ la käpä. Gua̱k dap kädɛ bɛ käp. Yɛ mi ca käp bä yɛn i̱ tin ci ben la bia ben nyieny kɛ na. Mi ca jɛ näk kɛ man dɔ̱ŋ mɔnɛ. Lɛ kɛn ya näk kɛn Bär. La lɛ kɛn ya lät kɛ raan. Ni mɛ tiɛɛdɛ jɛ gɔaa ba loc jɛ nyɔk. Bär mi ca kɛ däk kɛ ko̱r man dɔ̱ŋ mi di̱i̱t mi ci dɔ̱ŋ mi te dee te ni kɛ run 30, run 70. Mi di̱i̱t mi thia̱k kɛ lia̱a̱ ba nööŋ gua̱a̱k ko̱r. Bɛ gua̱a̱k dap wädɛ bɛ käp ɛnɛnɔ. Gua̱a̱th wä gatkɛ kɛ ko̱r kɛ na la gaat dueerɛ kɛnɛ gatkɛ. Yɛ man di̱i̱t mi cia jɛ näk la ya na̱kɛ. Okay? Okay. Cä thiec kä ŋu? Kɔn ji̱ Ethiopia kɔn diaal. Kä kɔn bänä kɛ kɔn ji̱ South Sudan kɔn diaal. Ti a nyuak South Sudan thi̱n, ka a nyuak Ethiopia ti thi̱n. Ɛŋu la tɛrɔ? Cɛ ɣän ruac diaal kɛ ka̱ny kɛn diaal. Cɛ ɣöö kɔn mɛnɛ ni ya dul. Yɛn Nuäärä ti kɔn te kä Gambɛl, ala puɔ̱ny Nuäärä Ethiopia ciɛk, leny yɛn i̱ kɛ ŋuan. Leny yɛn i̱ kɛ ŋuan. Cɛ ɣöö Bär tin kɔn tin kä South Sudan kɛ ti tiani loŋ la beth din kɛ liw ti kä Ethiopia. Cɛ jiök mɛ loŋ nɛ yɛ. Ala kuën kä kɔn guɛlɛ. I̱ yɔ. Cɛ ɣöö kɔn mi ci kɔn mun ci kɔn ɛ mat ci mɛ ti Makal ti Jubɛ. Mi ci kɔn ɛ mat la ciŋ na kɛl. Ti Nuäärä go̱r beth la ɣöö ɛ köl la ku yɛn close thiak nɛ. Cɛ ɣöö bi gaatkun bikɛ ŋa̱r kɛl. Yɛ ci gaatkun ŋa̱r ɛ thilɛ Nuäär mi dee ben dee bar bi näk. Kä thilɛ bar mi dee ben dee mi dee ŋa̱t bi näk. Cɛ ɣöö cäŋ ci nɛ wä tuŋ nɛ ko̱r dee nɛ tiɛm kɛ Nuäärä. Cɛ ɣöö nɛ mɔnɛ ci nɛ go̱r kä yɛn bɔnɛ. Kɔn run ti tuëëni duɔ̱ɔ̱r dee nɛ ŋa̱cni thok Nuäärä. Kä yɛn bɔnɛ kä culture run ci yɛn thok dɔ̱ŋ ci yɛn la diɛɛr kɛ jɛ, thok dɔ̱ŋ ci yɛn la diɛɛr kɛ jɛ. Ci yɛn thok dɔ̱ŋ la go̱r. Cɛ ɣöö kɔn run da̱ŋ wäl. Kɔn da̱ŋ wäl dhieec kɔn diaal dee nɛ ruac kɛ thok Nuäärä. Kɔn run ti 20 dee nɛ bath. Cɛ ɣöö kä culture mɛn culture ci kuäni kɛn kɛ ti mu cal dum mɔ yathin. Kä kuäni kɛn kɛ man plan. Ala kua celebrate ni ci man la birthday latkɛ. Kiɛ mi loŋ kuäni kɛ cäŋ dɛr thil i̱ riɛk bi lɛl. Ba thil lo̱k ti kä mi ci man i̱ nyal. Cɛ wä yɛn Nuäärä bɔnɛ mi ca nya duur wet. Gatdɛ yɛn anaŋ. Cɛ wä nɛ mɔni loŋ nɛ. Ko yɛn leny nɛ yɛn leny yɛn kɛ ŋuan. Kɛ yio̱ ca nya duur wet bia jɛ naŋ kä ca bi kam nɛ baŋ. Kä culture yɛn kɛn a duur yɛn lo̱k kɛn a bath kä jɛn bith dan la Ethiopia. Bith dan la bith diɛn la Ethiopia. Cɛ wä ruany diaal lat kɛ tenɛ. Ɛ Nuäärä kɛ ji̱ South Sudan cɛ wä yɛ kac kɛ ka̱a̱cni. Kɛ ti go̱o̱r kɛ ni wä wiɛl kɛ ni wi̱dun kɛ. Cɛ lat ruac mɛ dhol bär. Cɛ kui̱ kuën cɛ lat. Mi la do̱r bath cɛ lat. Cɛ kui̱ language cɛ lat. Cɛ wee mɛn ŋuandiɛn. Cɛ wee dee bär dee kɛ cu thil. Ruac mɛn lo̱k jiɛn ni kiɛn tin kɔn tin ci ben kä Western world. Cɛ wee ko̱r mɛn mi tuɔɔk ni lɛl yɛ kɛ kui̱ ji̱ Western world. Ɛ kɛn kuŋ na ko̱r ni do̱r ran bath jɔk mi kä back home. Ci mani kiɛn tin ro̱l kɛ wɛɛni diaal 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 wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn lɛl ko̱r kɛn kä ko̱r mɛ form. Ɛ kɛn pɛy yio̱o̱nä. Ci mani kiɛn diaal kɛn bär tin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ kɛn pɛy yio̱o̱ tin raar. Ɛ kɛn yor piny ɛnä. Cɛ wä kɛn ɛmɛn bɛ do̱r kɔn nɛy ti piny kɔn bɛ ni thuk. Ɛn gar mɔni cɛ lar. Cɛ wä culture amɛn jiäk mi duɔl na. Ci na la gak in ɛmɛn jiäk a ca lɛl bɛ i̱ ca lɛl kɔn ci nyieny kɛ na bɛ na thuk. Cɛ wä ni mɔni dee ra ni ki dee ra lam. Cɛ lat ɛ dhol bär ɛmɔni cɛ lat ɛ dhol bär ɛmɔni cɛ lat. Dhol bär ɛmɔni cɛ lat ɛn ɛmɔ. Ɛ mɛn dee diɛn cɛ wee kɔn dhiecdiɛn mɛn dɔ̱ŋ cɛ ni gäk kɛ jɛ ɛn gar ɛmɔ. Cɛ wee dhiecdiɛn mi guic yɛ ko̱r mi kuacä puɔmɛ ni dɔ̱ŋ ti kum pi̱i̱r ral derɛ cu ŋua̱a̱ŋ. Dee ŋu cu tetdɛ? Dee ŋu cu tetdɛ? Ɛ yɛ mi cikɛ ŋua̱a̱ŋ dɔ̱ŋ dee kilil dee cu da̱a̱k kɛ ta̱a̱ ca kilil da̱a̱k rɔ ki Ethiopia ca kɛ da̱a̱k kɛ jɛ. Kɛ do̱r kɛ dhiec kɛn do̱r Gambɛl da̱a̱n dhiec dɔ̱ŋ dee kɛ cu tekɛ do̱r da̱a̱n diɔ̱k. Te mɛt ɛ kɛ dɔ̱ŋ dee Nuäär cu mat kɛ do̱r da̱a̱k rɔ. Kiɛ dɔ̱ŋ dee Nuäär cu mat kɛ do̱r kɛl dee do̱r ŋuan dee kɛ cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdiɛn dɔ̱ŋ dee cu Nuäär kɔ ɛ SB mi di̱i̱t a bikɛ cu cuɔ̱ŋ kui̱diɛn kui̱c ɛmɛ bɛ bɛr bikɛ cu cuɔ̱ŋ dɔ̱ŋ dee yiër dee cu da̱a̱k. Dee kɛ cu cuɔ̱ŋ kui̱ yiër cɛ wee rɔl di̱t ɛmɛ mɛ tuɔɔk ɛnɛ. Cɛ wee kɛ ka̱cni ci kɛn pɛn thi̱n but cɛ wee bɛ thuŋ do̱r bɛr. Cɛ wee cɛ bä pɛn thi̱n ruac ɛmɛnɛ. Ɛ jɛn kul wä guic ɛn kä kɛn ɣöö yɛn cikɛ yɛn ji̱ Ethiopia i̱ kɛ ŋu kɛ ŋu ŋu. Cɛ wä bia i̱ bi jɛn la li̱ŋ ba la lar Gaa-jaak i̱ kɛ la ji̱ Ethiopia. Cɛ wä ɛ ka ci kum Ethiopia dee nhɔk. Dhol Bär cɛ la dee ruac ɛmɛ. Ca jiök ɛn ɛma bi ciɛ muɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ thuŋ ma. Cɛ wä ŋa̱cdɛ. Cɛ wä kɔn ci nɛ ko̱r rɔ̱ dee luäŋ yɛn it ku nyieni yɛn kɛ dor jɛn. Dor ti jɛn 604, 64 tribe. Nyɔk bänä yɛn ala mɛn tɛɛr kɔn kɛ Ja̱a̱ŋ ci jɛn a tɛɛr kɔn kɛ Bär. Mɛn tɛɛr kɔn kɛ Bär. Tɛɛr kɔn i̱ kɔn ci thiek. Ja̱ŋ thiek kɔn kɛ culture an kɛ. Ala Ja̱ŋ. Ja̱ŋ la wen ɛnɛ kɛ yaŋ kɛ yaŋ. Cia bar dee bi nɛn ŋädɛ. Te dee mi kap nhial kɛ ta̱a̱ ilɛl yaŋ. No, ɛman plɛk. Kɛn bɛ kuɛn kɛ domoi tik. Dhol cɛ lat ɛ cɛ ɣöö nɛmɛni bɛ thuŋ ni kɔn do̱r a ko̱r mɛni kɛ ji̱ Western world ku puɔmɔ ni kä Gat Bär. Cɛ ɣöö nɛmɛni bat bɛ thuŋ ni Gat Bär. Gat Bär ti ni bɛ a ɣöm bɛ kɛ thuk bi ŋuäni mi bi ŋuäni ɣöö kɛ di cieŋ nak kɛ yɛ kɛl. Cɛ wä mi lo̱k kɛnɛ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ min cɛ kular cɛ wä yɛn ɛn ya liŋ Ki̱i̱r kɛɛliw ala ji̱ keny kɛ Bär kɛ kuay Bär kɛn diɛl. Cɛ wä ruac mɛ ci nɛ liŋ cɛ kɛn wä Nuääri kɛ ni di jiäk. Ci kɛn wä Nuääri di Nuääri kɛ ji̱ Bentiu. Cɛ wä Nuääri di Nuääri kɛ ta̱a̱ cɛ lat. Ta̱a̱ cɛ lat. Ɛ jɛn Nuääri di Nuääri kɛ ji̱ Bentiu. I̱ ji̱ Bentiu i̱ ci kɛn ji̱ Pangak, i̱ Pangak kɛ dor to̱kiɛn i̱ kɛn kɛ mac i̱ ci kɛn Nuääri. I̱ ci ji̱ Pangak cik li jiɛn i̱ kɛ Lɔw Nuäär rɔ lɛl ala Nuääri. Lɔw Nuäär cikɛ Bär lɔ pɛc la ji̱ keny ji̱ kɛn lɛl ala Nuääri. Ci kɛn wä nɛmɔni nɛmɔni lo̱k nɛ. Ɛ cɛ latdä. Cɛ wä nɛmɔni lo̱k nɛ. Nɛmɔni lo̱k nɛ yɛ cɛ wä yɛn Nuääri ti yɛn kɛ yɛ bi raan ben bi raan lar wä yɛn kuɛ Bär i̱ gua̱a̱r dɔ̱ŋ bɛ la bi yɛn bar thi̱n bi raan ben ɛn kuɛ jäŋkä. Cɛ wä nɛmɔni kä kɔn community kui̱ yɛ mi tɔt. Lo̱ŋni community dunda bɛ riɛw nɛmɛ. Ba lat yɛ ni ciaŋ ni ciaŋ ba cot video ni ti ŋuan ni ciaŋ.